Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Saro, NPM 160314077, akan mempresentasikan judul skripsi saya mengenai gambaran pengetahuan pengobatan mahasiswa farmasi Universitas Islam Bandung mengenai pengobatan mandiri, swamedikasi, influenza, dan batuk. Dibimbing oleh Bapak Dr. Apoteker Suendar MSI dan Ibu Apoteker Lani Mulki MSI. Berikut daftar isinya. Pertama, pendahuluan. Swamedikasi adalah pengobatan secara mandiri self-medikasi berdasarkan data survei swamedikasi sosial ekonomi nasional menunjukkan lebih dari 66% melakukan swamedikasi. Hasil riset kesehatan dasar tahun 2013 sebesar 35,2% masyarakat menyimpan obat di rumah dengan cara dibeli atau secara bebas atau diperoleh dari resep dari dokter. Rumusan masalah yang pertama, bagaimana pengetahuan mahasiswa mengenai swamedikasi influenza dan batuk. Kedua, bagaimana evaluasi obat ketepatan penggunaan obat swamedikasi yang digunakan mahasiswa pada obat tradisional dan obat konvensional. Tujuan penelitian yang pertama, meningkatkan pengetahuan mahasiswa mengenai swamedikasi influenza dan batuk. Yang kedua, mengetahui pengobatan yang digunakan pada masyarakat atau mahasiswa baik pada obat tradisional atau obat konvensional. Manfaat penelitian ini yaitu meningkatkan kualitas kesehatan mahasiswa melalui swamedikasi influenza dan batuk. Bagi mahasiswa diharapkan penelitian ini dapat meningkatkan kesadaran dan pengetahuan melakukan pengobatan swamedikasi yang tepat. Tinjauan pustaka yaitu yang pertama, pengertian swamedikasi. Swamedikasi sebagai pemilihan dan penggunaan obat termasuk pengobatan herbal dan tradisional oleh individu untuk merawat diri sendiri dari penyakit dan kategori penyakit. Swamedikasi biasanya dilakukan untuk mengatasi kategori penyakit ringan atau keluhan-keluhan yang ringan juga, yaitu disebut dengan minor illness menurut WHO. Beberapa kategori penyakit swamedikasi antara lain influenza atau flu dan batuk. Juga yang disebutkan yaitu seperti demam. Flu merupakan penyakit infeksi pada saluran pernapasan. Seseorang yang mempunyai sistem imun yang baik, maka tanpa diberi obat, flu itu akan sembuh. Tetapi pada anak-anak dan lansia memiliki sistem imun yang rendah sehingga mudah terinfeksi oleh infeksi bakteri sekunder. Batuk. Batuk merupakan suatu respon yang disebabkan oleh masuknya benda asing yang akan menyebabkan iritasi pada paru-paru atau saluran pernafasan, sehingga secara otomatis akan mengalami respon batuk mengeluarkan benda asing tersebut. Berdasarkan pengobatan obat batuk dibagi menjadi dua, yaitu obat batuk kering atau antitusif dan obat batuk ekspektoran, yaitu obat batuk berdahak. Contoh obat antitusif yaitu sebagai penekan batuk antara lain dextromethorphan, HBr, ambroxol. Sebagai pengencer dahak yaitu obat batuk ekspektoran, contohnya glyceryl guaiacolat, bromhexin, kombinasi bromhexin dan glyceryl guaiacolat, dan obat batuk hitam. Metodologi penelitiannya, pertama menentukan jumlah populasi dan sampel, selanjutnya menyusun kuesioner, penyebaran kuesioner untuk uji validitas dan uji reliabilitas instrumen, terus pengambilan data dengan cara menyebar kuesioner, pengolahan data serta analisa secara statistik, dan diperoleh hasil. Alat dan bahan, yaitu berupa bahan kuesioner dan dilakukan di Universitas Islam Bandung melalui Google Form. Prosedur penelitian yaitu pertama, rancangan penelitian ini adalah analisis deskriptif yang menggambarkan fenomena yang diteliti yang terjadi dalam suatu populasi tertentu dengan model penelitian survei. Pengambilan data berupa kuesioner. Proses yang dilakukan yaitu terhadap subjek uji atau mengisi form persetujuan dilakukannya penelitian, menentukan jumlah populasi dan sampel. Selanjutnya pengisian kuesioner dan penyebaran kuesioner untuk dilakukan pengolahan data dan diperolehlah hasil sebagai berikut.
Hasil dan pembahasan. Yang pertama, mengenai karakteristik sosiodemografi seluruh responden. Berdasarkan tabel pertama, subjek usia paling banyak adalah 22 tahun dan subjek usia paling rendah adalah 28 tahun dan rata-rata usianya adalah 23 tahun. Selanjutnya, tabel kedua yaitu presentasi berdasarkan sumber informasi. Pengelompokan berdasarkan sumber informasi dimaksudkan untuk mengetahui dari mana mahasiswa atau mahasiswi Universitas Islam Bandung mendapatkan info mengenai medikasi. Diperoleh hasil sebanyak 53,8%, di mana mahasiswa mengetahui informasi medikasi dan tenaga kesehatan dan di mana mata kuliah tersebut sudah diberikan pada saat pembelajaran berlangsung. Selain itu, didapatkan hasil 30,8% mengetahui sumber informasi dari keluarga. Selanjutnya, tabel ke-5.3 yaitu presentasi pengetahuan dari pengertian medikasi. Berdasarkan hasil gambar diperoleh sebanyak 84% medikasi merupakan pengobatan sendiri tanpa pengawasan tenaga profesional atau dokter sehingga dapat meringankan penyakit. Sedangkan menurut WHO, medikasi merupakan pemilihan dan penggunaan obat modern, herbal maupun tradisional oleh seorang individu untuk mengatasi penyakit atau gejala penyakit. Yang keempat yaitu sejak kapan melakukan medikasi. Berdasarkan hasil didapat bahwa sebanyak 78,8% mahasiswa sudah melakukan medikasi saat sebelum pandemi COVID-19 berlangsung, dan sebanyak 21,2% melakukan medikasi saat sesudah pandemi COVID-19. Yang kelima yaitu medikasi berdasarkan alasan melakukan medikasi. Yang paling tinggi yaitu mengenai gejala penyakit ringan. Berdasarkan didapatnya hasil sebanyak 57,7% melakukan medikasi dengan alasan gejala yang derita ringan dan tidak perlu penanganan khusus dari tenaga kesehatan sebanyak 25%. Melakukan medikasi dengan alasan lebih cepat dan praktis. Praktek medikasi itu sendiri menurut WHO dalam jurnal tahun 2013 dipengaruhi oleh beberapa faktor, diantaranya faktor sosial, faktor ekonomi, faktor gaya hidup, dan kemudahan memperoleh obat. Yang keenam yaitu presentasi berdasarkan jenis obat, batuk, dan flu yang digunakan. Berdasarkan jenis obat yang digunakan dari tabel 5.6 diperoleh sebanyak 78,8% mahasiswa farmasi menggunakan obat konvensional, di mana obat tersebut lebih mudah didapatkan di apotek atau toko obat lainnya. Yang ketujuh yaitu obat konvensional untuk mengurangi penyakit. Berdasarkan hasil pengetahuan obat konvensional yaitu OBH sebagai pengobatan yang sering digunakan yaitu sebanyak 46,2%. Karena kemudahan akses membeli obat tersebut dan obat tersebut dijual secara bebas dan bisa dibeli tanpa resep dari dokter. Yang kedelapan yaitu presentasi obat konvensional untuk mengurangi influenza. Yang paling tinggi yaitu pseudoephedrine dengan persentase 38,5%. Selanjutnya, yang paling tinggi yaitu paracetamol 21 responden yaitu sebanyak 40,4%. Selanjutnya yang kedua yaitu pseudoephedrine 38,5%. Dan yang paling rendah yaitu CTM 3,8%. Berdasarkan hasil obat tradisional yang untuk mengurangi influenza dan batuk, yaitu jahe sebanyak 21 orang berjumlah 40,4%. Antara lain jahe paling tinggi karena memiliki aktivitas sebagai pereda batuk. Dan yang paling rendah yaitu dipilih kombinasi antara jahe, kunyit, serai, dan sebagainya, serta jahe, madu, temulawak, dan kapulaga. Kesimpulannya yaitu gambaran pengetahuan mahasiswa prodi farmasi Universitas Islam Bandung mengetahui pengobatan mandiri medikasi. Sumber pengetahuan paling banyak yaitu 53,8% diperoleh dari tenaga kesehatan dan keluarga sebanyak 30,8%, secara empiris atau melalui majalah sebanyak 5,8% dan iklan 3,8%. Pengobatan yang dilakukan baik obat tradisional dan obat konvensional antara lain untuk obat tradisional jahe, jeruk nipis, dan untuk obat konvensional adalah OBH. Berikut adalah daftar pustaka
Uh, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Berikut terima kasih. Demikian presentasi mengenai gambaran pengetahuan pengobatan mahasiswa farmasi Universitas Islam Bandung, medikasi influenza dan batuk. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.